Sa festa in su portu, s'inauguratzione de su Race Village, s'abbratzu de casteddajos e turistas a sos zigantes de sa vela, sa prima essia de sas oto barcas de sas iscuadras in gara pro sa regata de s'editzione trintoto de s'America's Cup. Custas màzines ant zai fatu su ziru de su mundu e Maurizio Perrelli, amministradore delegadu de sa cumpetitzione vèlica dae ses chidas, nat a boche manna chi no at mai bidu un'acasazu che a custu. In Casteddu sa prima tapa conca a s'America's Cup si ponet a sa prova totu sa màchina organizativa de sa manifestatzione prus famada de sa vela mondiale pro cumprèndere su chi andat bene e su chi si depet acontzare pessande a sa sicunda regata preliminare in Nàpoli dae su bintibator a su bintises de capidanne. Sa cerimònia inaugurale at cunfirmadu chi s'isport est una de sas maneras prus fortes pro promòvere su territòriu e atirare su pùblicu. Traditzione e benidore chi andan a manu tenta pro Maurizio Perrelli, a un'ala chentusetantachimb'annos de istòria, a s'àtera una gara in mudamentu chi aperit semper de prus sas jannas a sos zòvanos. In mare oje puru bentu perfetu pro sa regata e unu livellu tècnicu artu meda comente non si bidiat dae meda, nana sos iskipper. In chirca de dutores de famìlia in Sardigna bi nde mancant chimbichentos. A duos meses dae sa manifestatzione in Casteddu a dare s'allarme custa borta puru sos comitados sardos de su Coordinamentu pro sa Sanidade Pùblica, chi eris fin in auditzione in sa Commissione ses de su Cussizu regionale. Ma sa mancàntzia de sos dutores de medichina generale no est s'ùnicu problema, ca mancant fintzas sos pediatra e sos postos letu in sos ispidales. E sunu trechentasbintimiza sos sardos chi chircan assistèntzia in continente o rinùntzian a si curare. A pònnere in pensamentu est fintzas sa riforma de sa sanidade territoriale. Su testu est galu una botza, ma bastante pro pònnere in allarme sos sindacados de sos dutores chi sunu contra a su decretu Schillaci. Sa rivolutzione pertocat sos dutores de base, chi diant dèpere èssere su fundamentu de sas domos de comunidade, sas istruturas pessadas pro illepiare sos ispidales. S'intentzione de su guvernu est de garantire sos dutores de medichina generale a sas domos de comunidade e las pònnere a regime cantu prima, mescamente como chi sas iscadèntzias de su PNRR sunt arribande, ma sos obietivos desinnados parent galu innedda meda. Intre sas novidades s'òbrigu pro sos dutores de famìllia de fàghere parte de sas oras de s'atividade issoro in sas istruturas novas e sa possibilidade pro sas regiones de assùmere sos dutores chi dae lìberos professionistas, in conventzione, diant diventare volontariamente dipendentes de sa ASL. Su SMIA at programmadu un'isciòpero pro su bintoto de maju, ma s'òrdine de sos dutores puru est dudosu. Su modellu nou arriscat de non poder dare sas rispostas pro sas cales est naschidu. Eris sa notìfica de sos provedimentos de su Gip de su Tribunale de Nùgoro e sos arrestos domiciliares pro su sìndicu de Ottana Franco Saba e su divietu de dimora pro Raffaele De Maio, dipendente de sa PC Holding srl, impresa de su setore energèticu de propiedade de Paolo Clivato. A pustis de unas cantas oras dae s'arribu de s'atu giuditziàriu, sa Prefetura at dispostu de suspèndere Saba de sa càrriga de sìndicu in aplicatzione de sa leze Severino. Como abarrat de isòrvere su nodu polìticu-amministrativu ligadu a sas eletziones comunales de sa bidda e s'ipòtesi de su commissariamentu. In Ottana, Saba, difatis, est s'ùnicu candidadu. Sa misura cautelare no intervenit in sa candidabilidade, ca non l'ant cundennadu. In s'inchiesta de sa Procura de Nùgoro, mandada a dae innantis dae sa Digos, s'acusa est de tentada cuncussione. Diat àere apretadu s'impresa de sa zona industriale de Ottana pro assùmere unu cussizeri de magioràntzia comente supervisore, una richiesta chi no est istada mai atzetada e duncas s'assuntzione no est istada mai fata. L'at chèrfiu nàrrere in pùblicu in s'ìnteri de un'addòbiu chin sos giornalistas fora de su ristorante suo in San Pantaleo. Sa richiesta de archiviatzione, fata dae sa PM Noemi Mancini, de sa Procura de Tempio, in mèritu a sa positzione de Rosa Maria Elvo, acusada de favoregiamentu in s'omicìdiu de Cinzia Pinna, che la fachent essire dae sas indàgines. Sa fèmina, ex cumpanza de Emanuele Ragnedda, fit iscrita in su registru de sos indagados ca si ipotizabat chi in carchi manera b'esseret intrada in su delitu mescamente in sas oras imbenientes cando aiant chircadu de pulire sa domo ube est morta sa pitzoca de Casteddu Sardu. Pro nobe meses a Rosa Maria Elvo l'ant cussiderada còmplice de Ragnedda. Como at chèrfiu nàrrere sa sua e at sutalineadu chi ch'est acabadu unu bisu malu e metzanu. Fravicare unu patu nou pro su traballu, moghende dae sas cumpetèntzias e dae sas oportunidades iscientìficas de primore che a s'Einstein Telescope. In Nùgoro s'addòbiu organizadu dae sa Cisl sestat s'àndala pro s'isvilupu de sa Sardigna, puntende a formatzione e polìticas ativas, chi depent andare a manu tenta, chentza si ch'ismenticare su valore mannu de sa cultura. Unu disafiu chi rechedet investimentos dedicados mescamente a sa formatzione de sos zòvanos, ma pro mudare sos progetos in traballu beru in su territòriu si depet dare cara a su ligàmene pròpriu chin sas biddas nostras, moghende dae sos datos positivos chi testimònian sa vitalidade de s'economia. De importu su traballu cumpartiu intre entes pro programmare atziones in su tempus chi dian frutu profetosu in custu in custa purrata de mudamentos lestros chi rechedent cumpetèntzias e connoschèntzia de sos iscenàrios internatzionales, totu cuncordes supra s'importàntzia de sa tecnologia, de s'innovatzione, de s'intelligèntzia artificiale chi podet azudare ma si depet connòschere pro evitare sos perìculos.